Yo, Rafa, si no me jakubas, mis on väga äge. Vasakul on marspas ja paremal on maabas ja maabasis on väga hea, sest viin on meie koht ja Astro on craft. Ja Astro on crafti tuba, on seal ja mina olen algi nii. Ja see on mingi väike egli nii isiin juhtub, ma ei tea miks. See on PKPEPM VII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 I
bocado, pá. Ok. Toomas sust plõunapa Entity Evolved Creeperil. Oota, kas üldse, kas Midcrafti raamat võtsid kaasa, et me saaksime lingi teha ja bookstandi ja... Ei. No miks sa siis ei võtnud? Kuidas me Martile nüüd saame uuesti? Raketiga. Noh, kes viitsib jälle? Kas kuule oli üldse see asi tehtud? Jaa. Meil on Kus? Space Station ju seal. Okei, ma olen vist stranded. Oh my fucking god, jälle. Viis komandiga mind saan sinu siia dimensiooni saada. Toomas, hallo. Ma ei tea. Okei, nii. Oo, Auronode. Vau. Oh my fucking god. Landed on the surface of Mars. Fuck. Oota, sul on niimoodi, sa oled lihtsalt põhimõtteliselt, sa oledki nüüd. No, ma ei äägi mu raketti jäi ellu, see millega ma maandusin. Aga... Ma ei tea, kus see on. Mis mõttes sa ei tea, kus on? Siis ma spawnisin spawn pointis. Okei. Okei, soomik tuleb vaikselt, õnneks. Marsil. Kaua Marsil see päev kestis? See ei natuke pikem kui maal, vist niite nii pikk kui kuul. No muidugi kuul on mingi kuradi... No kuu aega kestab kuu päev. Nojah. Ah, ma näen oma raketti. Aga jah, hommik tuli. Okei. Aga muudu, kuidas ma s... nii. Nii, slash help. Oh.
Okei, okay, kuidas sa siit landing balloonist võtan kütuse välja? Oota, mis landing balloonist? No ma maandusin siia landing balooniga, nagu nüüd Spirit Opportunity. Tead? Ei. Oota, kas sa tahad siis maale praegu või sa ei taha? Tahan, kuidas sa kütust välja saan? Sa ei saagi. No, mul on vaja raketti toppida kütust. Sul raketti panemiseks sa pead, sul oleks pidanud oleks kaasa pidanud võtma selle asja, millega sa saad fuel loaderi. Fuel loader, ma ei tea, äkki saa mingisugus fuel paketti, äkki saan ka nagu, ma ei tea. Tule siia ja taa need asjad. Mitte. Ja saad. Need dimension tape. Oota, mul on millegi vajast iron ingote. Kui ma oleks crafting table, siis oleks kõik korras. No teiga tõeks iron ingote, eks oma nomek on. Ah, hang glider on ka muidugi. Nii. Mul on siis ühte head asja selle marsil olemisega. Nii, nüüd on korras. Toomas. Hallo. Kus sa nüüd oled? Maa peal, vist. Mul näiteks teleportet Toomas into atmosphere. Oota, kui sa oled siin dimensioonid, siis ma saan siin... Oota, mis sul on? Mida sa näed või? Ma ei näe midagi, ma olen kuskil veidesoodis. Mis asjas? Koletis! Kus sa oled? Koletis! Kus sa oled? Koletis! On. Aja, hängleidu saab väga hästi. Sa oled ikka siin. Kus sa oled? Sa oled seal. Sa ehita siia mingi hängeri või? Jaa, ma airshipi jaoks teen. Aga pärast teen laeva jaoks ka. Mul kusjas pole mingit võimalust välja saada siit. Kust? Siit august. Oota, ta juba ehitab järgmis seina või? Sest ma ei näe, ma praegu panen neid asju sisse. Okei. Saad küll, kui sa leiad keivist mingi tee ja siis kaevad elast üles. Ei, Toomas, jäägi sinna sisse, kui ma seda ehitan. Ma tahan näha, mis jutub. Oikul. Okei. Aja, ehitab siia seina. See ei saa nüüd sa mis siin. Ei, sa kohe oled suffocated in a wall, kus sa sinna oled. Kui ma siia jään? No, ei, kui sa lähed seina peale, siis mul on box, mitte fill. Millega sa teed seda üldse? Filleriga. Kurat, ole nuppu. Nii, nüüd peaks edasi minema läheb. Vist küll. Visi läheb väga. Jaa, see sein läheb üles. Katub kogu selle ära. Ais on selles, et üks layer, seda on 64 blokki mingi. Mis asjas see tehtud on siis? Concrete. Sul ju näeb, kui sa lähed, on ju, kui sa lähed hiirega peale, siis sa näed. Millegi vast ei näita? Sul see välja lülitatud, kui sa liiga kaugel oled, siis sul ei näita. Ei, ma vaata kohe maha. Kas sa on ometajaga vaata, siis ütleb jah concrete. Võtta, kui ma iselt alla vaata, siis ei näita. Ma ütlen, hangar doorid tulevad hoopis, mitte konkreetist, vaid nad tulevad
Ironist, nyt. Ah, ja kun jos on välillä saan? Oota! Koe saat, oota, mä otan nähdä, kun sä nyt vaatit yleensä, kun kattus takatteeksi hittää moottori. Siis ei aika pimeä ja muu pitää kattus puolimaan. Ero las creeperit yli yle johkulaas toottavaraks. Niin. Block of steel, on tän steelistä. Siinä jäsen takas pimeätäks shadeima. Se kohti jäsen takas väga pimeätäks. Mä näen näin natukene stiili sen ylevä, kun jäsen on kohusit takas hein pimeä. Äkö? Kas sa on rohkem stiili sen ylevä, et siin nagu lihtsalt on nii suur shadow? Mis asi? Ma näen nüüd mingi väikest ristkülikut stiilist, aga siin on täiesti pime. Siis sul läheb. See kõik ülemine osa peaks olema stiil. Nüüd. Okei, mul hekel nagu läheb see, siis siin on pime. Miks tad spoonis? Nii, kolm, ka üks. Ja kurat, mul ei pool stäkki puudu. Pool stäkki. Jää, nüüd jääs annaks kogu see asjad jõudaks. Aa, seal on see stiili. Nii. Kogu see stiili. Nii, jää, Toomas näed nüüd vä? Jaa. Ja nüüd ma pean tegema selle stiilist enn uksed nagu. Ma kasutan seda, et tu... Ma nägin, et Uku kasutas seda drawbridge'i. Ma tahaks näha, kuidas see töötab muidu. Muidu kui ma siin timeri tööle panna, aga jah, vahep pole. No kuhu kivsesid. Oh, putt! Clear. Ta korraks nüüd uuesti concrete. Uuuuh! Jaa, ton. Tšau.